raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna see in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I raise a hallelujah with everything inside of me. I raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I raise a hallelujah in the middle of the mystery. I raise a hallelujah. Fear, you lost your hold on me. I'm gonna see in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Au sa declare-taka tiko nikua na ka e vakatokai an open heaven miracle. That's an open heaven blessings. Open heaven favor. Open heaven flow. There is a flow. Sa itekitekivu tale ga qo ni nomu ministry. In the presence of my enemies. Sing a little louder. Louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Hey! Sing a little louder. In the presence of my enemies. Sing a little louder. vinaka, ni mata mai vinaka mai na soqosoqo lotu ena mataka ni siga edaidai. O ni sa kidavaki kece tiko na veivanua ni sema tiko mai kina, ena veiyasai Viti, ena yasai vuravura. Keimami sa kidavaki kemuni tiko ena mataka ni siga edaidai ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Neimami masu tiko ena mataka ni siga edaidai na Kalou ena talevi keda tiko na veivanua ni dabe tiko mai kina. Se mani vakacava na draki ni bula, da kila na Kalou oqo na vu ni noda kaukauwa, na Kalou oqo na vu ni noda bula, na vu ni noda qaqa ena veisiga kece sara. Haleluya. Au sureti kemuni tiko ena mataka ni siga edaidai mo ni vakarautaka tiko na yaloda ni da mai qarava na Kalou bula, na Kalou se bera vakadua ni veisau ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Kerei keda mada ga meda cuva sobu ena masu ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keitou laveta, keitou rokova tiko na yacamuni, na yaca sa cecere, na yaca i Jisu, na yaca e dau veivakabulai, na yaca e dau veisereki ena mataka ni siga edaidai. Keitou sureta na Yalomuni Yalo Tabu ni mai tiko vata kei keitou ena soqoni vinaka oqo. Me dua ga me na lagiti, me dua ga na rokovi, Turaga. Sa i kemuni duadua ga, Turaga. Kemuni na vu ni neimami kaukauwa, kemuni na vu ni neimami bula ena veisiga kece sara. Me laveti, me rokovi, me vosa vinakataki tiko ga na yacamuni, Jisu, na neimami iVakabula dina e duadua ga. Haleluya. Na ivalu oqo sa nei Jiova ga, meca kece era bale mate ga. Tou laveta ga ki cake na yacana sa qaqa. Na ivalu oqo sa nei Jiova ga. Na ivalu oqo sa nei Jiova ga, meca kece era bale mate ga. Tou laveta ga ki cake na yacana sa qaqa. Na ivalu oqo sa nei Jiova. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinakataka, Turaga, na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni yalodina ki na neimami dui bula yadudua. Turaga, keimami vakila na nomuni serau, na nomuni Yalo Tabu ni tekivu tatara tiko, Turaga, na neimami dui bula. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, na vanua keimami sema tiko mai kina, Turaga, ni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, na nomuni serau vavaku. Turaga, na vakayacora na veisau, na vakayacora, Turaga Jisu, na veivakabulai. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, na draki keimami curuma tiko, Turaga. Keimami vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Keimami sega ni vakatara na veika kece keimami curumaka, Turaga, me mai rawati keimami. Keimami vakatusa, Turaga, na dela ni nomuni vosa, keimami vakatusa na dela ni vakabauta. Ni o kemuni, Turaga, na Kalou kaukauwa. Kemuni na Kalou dau veivakarautaki. Kemuni na Kalou dau veisotavi. Ki vei kemuni keimami biuta kina neimami nuinui. Keimami vakavinavinakataka, Turaga Jisu, ni siga edaidai ena siga duatani, Turaga. Siga edaidai ena siga ni qaqa. Siga edaidai, Turaga, na siga ni rawa ka, Turaga. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, vei kemuni na soqoni, Turaga, ena mataka levu nikua. Keimami vakacabora vei kemuni. Vinaka vakalevu na veisere, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, na nomuni vosa, Turaga, kei na nomuni talai, Turaga. Na kauta tiko mai, Turaga, na nomuni vosa lumuti, Turaga. Vinaka vakalevu na vuku vakalomalagi. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na siga edaidai, Turaga, na veimatavuvale era sema tiko mai na siga vinaka nikua, i Viti, e veiyasai vuravura, Turaga. Keimami sa vakacabora tiko na gauna oqo vei kemuni. Oqo neimami masu. Keimami vakalesuya vei kemuni na cecere, na lagilagi, me nomuni taudua tiko ga. Masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vanua mada ga da sema tiko mai kina ena mataka levu nikua, ni vaka emeni mada ga mai. Ke dua e dabe tiko e yasamu, matadredre mada ga, vakabula vua. Hallelujah. Dua tani toka na serau ni Kalou ena mataka levu ni siga edaidai. Ni dau tiko na serau ni Kalou, e dau lako mai o koya e vakainaki na serau ni Kalou. Ka vakila ena mataka levu nikua ni tiko na inaki ni nona Yalo Tabu na Kalou ki na nomu, ki na noqu bula ena mataka levu edaidai. Turaga kei na marama, ni da dau wilika na iVola Tabu, da muria kina na bula nei Jisu, da vakadinadinataka ni vanua e dau goleva, vanua e tiko kina o Jisu e dau yaco na veisau. Kena ibalebale, ni tiko o koya na yasana mawi, se gole na yasana mawi, na veisau e yaco na yasana mawi. Dau gole o koya na yasana matau, na veisau e yaco na yasana matau. Praise the Lord. E sega ni dua na matabose, e sega ni vakatauvena tuvaki beka ni nodaru taga, se tuvaki ni bula. Ni sa tiko o Jisu, e sega na kena dodonu na tauvimate cava ga me tiko. Ka vakavinavinakataka nikua na vosa ni Kalou na Maciu. Tikina e 18, wase 20, e vaqo kena rorogo: Ke lewe rua se lewe tolu me ratou soqoni vata ena yacaqu, au sa tiko ena kedratou maliwa. Hallelujah. Kena ibalebale, turaga kei na marama, daru sema tiko mai ena mataka levu nikua, daru sa tu sara tu ga qo ena loma ni bai ni cakacaka mana. Praise the Lord. Au taura na gauna vinaka qo ena vukudra na veiliutaki na World Harvest Center, meu veikidavaki ka vakabula sara tiko yani vei keda duadua sara. Vakabula tiko yani vei keda na matavuvale lotu raraba, vei keda na dau sema tiko mai veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na nomuni digitaka tiko ka taura tiko na gauna vinaka qo mo sema tiko mai kina. Vaka tale kina na matavuvale veiyasai Viti, sa vakabula sara tiko yani. Sega ni guilecavi tiko na matavuvale ena World Harvest Center, na wasewase ni koro 1 ki na wasewase ni koro 47. Na soqosoqo lotu mai Tovata. Sa kidavaki taucoko tiko. Kidavaki tale tiko ga nikua na tikotiko, na noda bula ni noda iliuliu, na italatala qase Julius Kurulo, kei na nona matavuvale. Ka levu na vakavinavinaka ni da raica tiko na nona veisotavi tiko na Kalou. Ni vakarautaka tiko dua na ivatavata vinaka oqo me daru mai soqoni, me daru mai sokalou, ka me daru mai vakayaloqaqataki tiko kina. Praise the Lord. Au sa vakila tu qo na serau ni Kalou ni na tatara. E sega ni dua na ka ena vakayalayala kina na nona tatara na Yalo Tabu. Na serau ni Kalou sa vakila tu qo. Na serau tale ni Kalou ena tarai iko na vanua o sema tiko mai kina. Praise the Lord. Au sega ni taura sara tu vakabalavu keda na gauna. Solia sara tu na gauna oqo, kerea meda sa na rogoca sara tiko na itukutuku me baleta na ituvatuva ena macawa oqo. Oti ya, sa na qai solia tiko na gauna, solia tale tiko na tabagone me qai dua tiko na nodra itavi vei keda ena mataka lailai nikua. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zone Fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, na lotu vakaviti ena tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Nodra lotu na wekada na Idia ena 12 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Mai na 5 ni Julai ki na 13 ni vula o Okosita, ena 40 na siga ni noda lolo vakaisoqosoqo lotu. Oqo e dua na gauna vinaka ni noda vakasaqara na iserau ni Kalou kei na noda vakatudeitaka na noda veiwekani, vakabibi ena kena vakayacori na loma ni Kalou ena noda bula ena gauna eda lako curuma tiko oqo. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. gone, ka sa tiko tale ga na vakanuinui ni da na tokoni ira tiko vakabibi ena masu. Bera ni da goleva yani na vunau ni noda soli, turaga kei na marama, na iVola Tabu sa tuvaki tu kina na ituvatuva ni veitabatamata. Bera ni da qai curuma na dela ni vuravura oqo, o ira sa ra curuma oti mai. Haleluya. Bera ni da qai sotava na veidraki ni bula, o ira ra volai tu na vosa ni Kalou, e sa ra a curuma oti tale tu ga mai. Kena ibalebale e sega ni dua na ka daru curuma, o iko kei au, e ka vou ena ruku ni matanisiga oqo. Kena ibalebale mo kauta mada ga me voleka vei kedaru, o kedaru sa qai sucu tiko ga na noa. Haleluya. Mo wilika mada ga vei keda na noda tiki ni Vola Tabu vei keda. Na Matai ni Tui, tikina e 17, wase e 7 ki na 16. Sa tu cake o Ilaija ka lako ki Sarifaci. Ni sa yaco yani ki na matamata ni koro, sa tiko mai kea e dua na marama sa caka buka tiko. Sa kaciva sara yani me vaka, kauta mai e dua na wai meu gunu mada. Tikina e 11. Ni sa lako tiko yani na vada, sa kaci tale yani o Ilaija, kauta tale ga mai e dua na madrai. Wase 12. Sa sauma mai na yada, me vaka sa bula o Jiova, sa sega vei au na madrai, sa tiko vakalailai ga na falawa, ka vakalailai na waiwai ena tavaya. Raica, au sa kauta vakalailai tiko mai oqo na buka, ka lako vakarautaka, me keirau kana kina o yau kei luvequ tagane, ka mate yani. Sa tukuna sara vua o Ilaija, kua ni o rere. Lako ka cakava me vaka o vosa kina, mo cakava mada ga vei au e liu e dua na keke, ka kauta mai vei au, ni oti ya o ma qai cakava na kemudrau. Wase 14. Ni sa tukuna na Kalou o Jiova ni Isireli, ni na sega ni oti na falawa mai na kena taga, kei na waiwai mai na kena tavaya, me yacova ni sa vakatauca na Kalou na uca e vuravura. Tikina e 15. Sa lako yani na yalewa ka cakava me vaka na vosa nei Ilaija, ka ratou sa kana tiko ga me vaka na kena lewa. Tikina e 16. Sa sega ni oti rawa na falawa kei na waiwai me vaka na vosa i Jiova sa vosa kina o Ilaija. Turaga kei na marama, e bibi ni nodaru dau talairawarawa ki na vosa kei na vakaro ni domo ni Kalou. Rogoca, na gauna e digitaka kina na marama na yada oqo me talairawarawa vei na domo ki na vosa ni Kalou, a sa qai sereka kina o koya na ka e tiko vei koya. Na gauna e sereka kina o koya na ka e tiko vei koya, na gauna ya e sovaraki vei koya na ka e tiko vei na Kalou. Haleluya. Na gauna ni veilecayaki a qai digitaka na marama oqo me sereka. Rogoca. O vuravura ena vakatavulici kedaru me daru qumia, qumia, qumia. Io, na matanitu ni Kalou e vakatavulici o koya me daru sereka, sereka, sereka. Rogoca, e sega ni ca na qumia, e ca na talaidredre. Haleluya. Na nomu vinaka kei na noqu vinaka e tiko na loma ni nodaru dau talairawarawa ki na domo kei na vosa ni Kalou. Haleluya. Ena gauna sara tu ga ni lailai tu kina na ka, qai digitaka na marama yada oqo me talairawarawa vei na domo ni Kalou, mai vei na talai ni Kalou. Haleluya. Na noqu taro vei keda ena mataka lailai vinaka edaidai, na domo cava o rogoca tiko kei na domo cava o talairawarawa tiko kina? Praise the Lord. E levu na domo daru rogoca tiko, vakabibi na draki ni bula daru curuma tiko oqo. E tiko na domo ni rere, e tiko na domo ni taqaya, tiko na domo ni lala, tiko na domo ni lailai, tiko na domo ni sega na ka. Io, na domo o talairawarawa kina, haleluya, ena vakatautaka na nomu vinaka se na nomu ca. Da vulica vei na marama oqo ena gauna ni veilecayaki, na gauna ni lailai. A sega ni vakatara o koya me rogoca na domo oya. Qai vakatara o koya me rogoca na domo ni Kalou mai vei na domo ni nona talai na Kalou. Qai talairawarawa. Da qai rogoca oqo ni veivakarautaki na Kalou vei koya. Au vakananuma sara tiko na masu nei Jisu. Gauna sa vurikau kina o koya me lai vakauti ena kauveilatai. Qai vaqo o koya, Turaga, ni vakatara ke rawa, kauta laivi na bilo oqo vei au. Haleluya. E sa vakila o Turaga, na Turaga o Jisu, na icolacola sa vuri curuma. Sa vakila na Turaga o Jisu na bibi ni ka sa vuri curuma. Sa vakila o Turaga o Jisu, e tukuna na vosa ni Kalou, e dra na nona buno. Ke baleta e dua na gauna bibi a curuma tu kina o koya. Io, qai vaqo na nona qaqa ni masu, me kua ni yaco na noqu lewa, me yaco ga na nomu lewa. Haleluya. Rogoca turaga kei na marama, da kua ni dau vakatara na domo ni rere, na domo ni taqaya, na domo ni sega na ka me dau mai liutaka na noda bula. Na tuvatuva ni Kalou e me baleti iko, me baleta na nomu vinaka. Dina e veilecayaki tu na ka. Au via vakaqaqataki keda, au tarogi keda, kau bolei keda. Domo cava o talairawarawa tu kina? Domo cava o muria tu kina? Sega tu beka na ka. Haleluya. Sega ni veirarau tiko beka na ka. Talairawarawa tiko ga na vosa ni Kalou. Da gole tiko mai na gauna ni teitei, na gauna ni soli ka, na gauna ni noda musuki na noda katini. Talairawarawa tiko ga ena vosa ni Kalou. Baleta na nomu vinaka kei na noqu vinaka e tiko na nodaru talairawarawa ena vosa ni Kalou. Rua na waliwali ni soli sa tiko qori, na naba ga ni bank account, au kila ni sa vakaraitaki tiko mai qori vei na noda screen. Kena karua, rawa ni o gole tale ga mai na noda valenilotu na Walava Centre i Kinoya. Na finance team, na finance office, sa na dola tiko vei keda. Meda qai vakayagataka, ratou sa na waraki keda tale tiko ga. Kerea meda cuva sobu na masu. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na draka ni bula keimami curuma. Turaga, keimami sa vakatusa ena siga vinaka edaidai. Keimami na sega ni rogoca na domo ena yasana mawi, na domo ena yasana matau, na veidomo kece ga vakavuravura. Keimami sa digitaka ena mataka lailai vinaka nikua me keimami sa na rogoca ga na domomuni, me keimami sa na talairawarawa ki na domomuni Turaga. Baleta keimami kila na neimami vinaka e tiko ga vei neimami talairawarawa, keimami vakamuria na nomuni vakaro. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na veivanua kece keimami sema tiko mai kina ena mataka lailai vinaka nikua. Nomuni Yalo Tabu ni na takatukituki tiko vu ni yaloi keimami. Ka vukei keimami tiko Turaga Jisu na veisiga taucoko me keimami dau talairawarawa tiko ga ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veisoli, na veitei kece Turaga me tei na nomuni serau. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga Jisu ni kemuni na Kalou dau veivakarautaki, kemuni na Kalou dau veisotavi, kemuni na Kalou dau rogo masu, kemuni na Kalou dau sauma na masu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, keimami vakalesuya vei kemuni na cecere, lagilagi me nomuni taudua tiko ga. Masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Au na sega ni oca na seretaka nona vinaka na noqu Turaga, noqu Turaga, me laveti kila ina yacana, dodonu ni sa dodonu, vakavinavinaka vua na noda Kalou, na veika kece e cegu rawa. Da vakavinavinakataka vakalevu sara na sere ni qaqa eratou sa qai mai lagata vei keda na matasere ni Walava Centre. Dina taucoko na qaqa ni sere. Me vakavinavinaka na ka kece e cegu rawa. Veitalia na taki veiyaga ni bula eda lako curuma tiko, eda na rawa ni vakataudeitaki keda ena nona vosa ni yalayala na Kalou, ni o koya ena sega vakadua ni biuti keda. Ena vukudra ga na peresitedi ni CMFI, CMFI Board, kei ira na leading ministers, regional heads, mission director, kei na lewe ni vuvale ni CMFI, meu cavuta ga na nodra vosa ni vakavinavinaka kei na dua na bula sa mai yaga sara vakalevu. Ena sega beka ni yacova na noda vakasama vakatamata na nona sa mai kaciva na Kalou na bula nei Radini Tima. Ia, da yalo vakacegu ni dina ni mai lekaleka na nona bula ena dela ni vuravura oqo, ia sa mai soli koya taucoko ena kena laveti ka kaburaki na vosa i Jisu kei na kena colati na raivotu ni CMFI e Aferika. Ki vei kemudrau na veitamani, veitalatala Iliasa kei Ofa, e sega na vosa e matau me kauta mai na vakacegu ena mosi drau lako curuma tiko ena gauna oqo. Sa neimami masu ga ni na solia na Kalou na vakacegu koya e uasivi ena veika kece e kilai rawa, me na sobuti kemudrau ena veigauna taucoko. Me vaka eda kila na ituvatuva ni CMFI, ni dua na daukaulotu e sa kacivi koya tale na Kalou ena loma i Serena, e sa na bulu ga ena matanitu e veiqaravi tiko kina. Sa nodratou itavi na noda vuvale ni CMFI mai Tanzania na maroroya na yago i rau na veitinani, ka na vakananumi tudei ni nodrau veiqaravi cecere ki na vuku ni matanitu ni Kalou. Ena vica na yabaki mai oqo, ke se bera ga ni uvu na davui, era na qai lako yani na tamata ena qele ni Bible School mai Tanzania. Era na raica na koronivuli, era na raica na veivakatorocaketaki, ka ra na qai raica tale ga na nodrau ibulubulu na veitinani. Era na taroga se o cei e davo toka kina. Sa na qai nodratou itavi na noda vuvale mai Tanzania na talanoataka e dua na marama e lako sara mai Salia, Nayau, Lau, mai Viti, na yacana o Jemaima Usa Niubalavu Nasara, ka solia na nona bula ena vuku ni kena kaburaki na itukutuku ni Tui ni Tui kei na Turaga ni veituraga. Na sere eratou na vakarau lagata na matasere e votai tiko vei rau na veitamani, veitalatala Iliasa kei Ofa Nasara. Ka neimami masu na lewe ni vuvale ni CMFI ni na wavoliti kemudrau na veisiga taucoko na vakacegu ni Kalou. We love you and God bless you. I've been blessed with many things. God's been good to me. I have family and friends who share in all I do. But if I lose it all and I am left with nothing, and if I have the Lord, I know that I will make it through. He's the only reason I live, but oh, what a reason. He's the that I live. But oh, what a reason. It's the only reason I live. But oh, what a reason. You see, there's nothing in this world that's worth living for. It only leaves you empty and longing for more. He's the only reason I live. But oh, what a reason. You see, there's nothing in this world that's worth living for. It only leaves you empty and longing for more. He's the only reason I live. But oh, what a reason. Da vakavinavinakataka na mataka edaidai ni da rawa ni yacova vata, da mai vakavinavinakataka kina na Turaga. Da vakavinavinakataka tale tiko ga na sere mai lagati ka ratou vakananumi tiko kina na daukaulotu mai Aferika, ni o Jisu duadua ga sa i koya na vu ni noda bula. Sega tale ni dua na ka eda gadreva ena gauna oqo kei na gauna kece eda na bula tiko kina, baleta ni dua ga e vu ni bula vei keda, ya na Turaga o Jisu Karisito. Na nona vosa e vu ni bula, e vakayalo ka vu ni bula vei keda. Na vosa duadua ga ni Kalou ena vakataudeitaka na noda bula ena noda ilakolako mai na veika kece eda lako curuma tiko, na noda ilakolako vakayalo. Da lako curuma tiko e dua na gauna e vaka e veilecayaki tu na noda vuravura. Levu na ka e yaco, sega ni lako vata kei na veika eda nanuma se da nanamaki kina. Ra mai yali o ira na wekada eso ka sega ni da cakava rawa. Se i koya na veika eso eda nanuma eda rawa ni cakava. Ia eda na vakavinavinakataka tiko ga na Turaga baleta ni noda bula o keda e sega ni vakatau ena ka e yaco tiko vakavolivoliti keda. Na vu ni noda bula sa i koya na Turaga o Jisu Karisito. Koya ga e tekivuna ena sauma tale ga sa i koya na noda vakabauta. Na vakabauta eda mai vakabauta kina, ya na noda mai vakabauta na Kalou e yavutaki tiko ena bula nei Jisu Karisito. Koya duadua ga sa i koya e a mate, bulu qai tucake tale. Na tucake tale mai na mate sa solia vei keda e dua na inuinui bula ena mataka ni siga edaidai. Au na wilika tiko vei keda na noda lesoni ena mataka edaidai, ka na ulutaga tiko ni noda veiwasei tiko nikua, na ivalu oqo e nona na Kalou. Eda lako tiko ena dua na ivalu. Na bula eda bula kina, sega ni dua na rara ni qito, turaga kei na marama. Oqo e dua na buca ni valu. Koya bibi kina ni da lako tiko ena ilakolako ni vakabauta, eda lako tiko ena dua na ilakolako ni valu. Na ivalu oqo e ivalu ni vakabauta. Kaya vei keda na iVola Tabu, matai ni Timoci wase 6, meda valu tiko ena ivalu vinaka ni vakabauta. Na ivalu kece eda valu tiko kina, e mai valuti tiko na ka eda sa vakabauta oti tiko. Se cava sara na kena dredre, na kena mosimosi, na kena levu, na kena irairai, na ka tiko meda kila, na meca e sasaga tiko mai me mai valuti keda, e mai valuta tiko sa i koya na ka eda sa vakabauta oti kina na Kalou. Koya na ka kece e yaco tiko vei keda, meda na kakua ni na liaca. Na cava na vuna e yaco tiko kina vei au? Ni o sa mai vakabauta sa i koya na Turaga ko Jisu Karisito, koya na vu ni noda bula, na vu ni noda tiko vinaka, na vu ni noda veivinakati, ena valuti tiko sa i koya na dina ko sa mai vakabauta. Matai ni Samuela, na kena wase 17, mai na 41 ki na 52, tiko i kea na italanoa rogo levu baleti Tevita vata kei Koliaci. Na gauna a bolebole mai kina na matanitu o Filisitia me mai valuta na matanitu o Isireli. Na gauna e tui tiko kina o Saula ena gauna oya. Ia da kila na kena italanoa ni bolebole mai na turaga oqo me vakasaqarai mai e dua me rawa ni rau na mai veivala, kevaka ena druka o Isireli, ena lai bobula vei Filisitia. Kevaka ena druka o Filisitia, ena lai bobula o koya vei Isireli. Ia da kila, e a sega ni dua e a bole rawa ena loma ni 40 na siga. Qai basika mai kina, sa i koya ko Tevita, e dua na dauvakatawa sipi, na luve i Jese mai Peceliema. Koya ni sa qai mai raica o koya na ka e yaco tiko, na veivakatotogani, na veivakalolovirataki, na veibuturaki, vaka e beci kina sa i koya na Kalou kei na ka era vakabauta na Isireli. Oya qai bolebole kina o koya, qai cavuta na vosa oqo: O cei na tamata tawacili oqo me mai vakatotogana, me mai beca tiko, me mai vosa beca, sa i koya na mataivalu i Jiova? Sa qai kaya vaqo o koya: Nikua me kila o vuravura taucoko ni tiko e dua na nodra Kalou na Isireli. Koya na mataka ni siga edaidai, na gauna eda bula donumaka, na Kalou e kacivi keda me rawa ni da vakatakila e vuravura e tiko e dua na Kalou, koya eda vakabauta mai na maliwa kei na tadrua ni mosi, na rarawa, na vakatataro, sega na cakacaka, levu na rere, levu na itukutuku eda rogoca. Kauta mai vei keda sa i koya na veivakarerei, na veivakayalolailaitaki. Vaka e yaco mai e dua na gauna e vaka sa sega na inuinui. Da rai na imawi, na imatau, sa vaka e sogolati keda sa i koya na ka e yaco tiko vakavolivoliti keda. Eda vakavinavinaka na gauna e donumaka tale ga kina o Jeremaia. Na gauna vaka oya, na gauna a sogolati kina ena dua na vale ni veivesu, sa qai vosa vua na Kalou. Ena Jeremaia 33, tikina e 3, kaya vaqo: Jeremaia, kaci mai vei au, tagi mai vei au, masu mai vei au, kaciva mai, sa i koya na Kalou koya kacivi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Tukuna o koya vaqo na Kalou: Au na qai rogo yani vei iko, au na qai vakatakila vei iko na veika e dodonu me kilai, e sega tu ni sa kilai. Au na vakavotua vei iko sa i koya na veika vuni koya e dodonu me kilai, me rawa ni ravuti, vakamalumalumutaki kina, basuraki kina sa i koya na sasaga ni meca, sa i koya na keda maliwa. Da kila na italanoa kei Koliaci kei Tevita. Yaco Tevita me a mai vakadruka, vakarusa sa i koya na nodra kaukauwa na kai Filisitia ya o Koliaci. Ena Jeremaia na kena wase 51, 20 kei na 21, au na wilika vei keda e rua na tikina ni Vola Tabu oqo, e kaya vaqo na tikina oqo: Sa kaya na Turaga ko Jiova, sa iko na noqu ituki, na noqu iyaragi ni valu. Au sa vakayaragitaki iko mo vakavurumemeataka na veivanua, mo vorolaka sa i koya na veimatanitu, mo basuraka na ose kei koya sa vodoka, mo vorolaka na kareti kei koya sa kauta. Eda vakavinavinaka ni da lako tiko ena dua na ivalu, e ivalu vakayalo. Noda ivalu e kaya vei keda na iVola Tabu, eda sega ni veivala tiko kei na tamata. Eda veivala tiko kei na veimataqali kaukauwa kei na veivakanananu e vakalevulevui koya cake tiko me vakalolovirataki kina na dina ni Kalou koya o sa mai vakabauta. Na dina ni Kalou eda sa mai vakabauta. Ni gauna eda sega ni dau lako curuma kina na veigauna veicalati, e rawarawa na noda vakatusa tiko ni valu oqo e nei Jiova, ni valu oqo e nona na Kalou. E rawarawa na noda dau vakatusa sa i koya na kaukauwa ni Kalou, na dina ni nona vosa. Ia na gauna eda lako curuma kina, vaka dau laki buawa vei keda sa i koya na dina ni Kalou eda vakabauta. Tautauvata sara ga o ira na Isireli, ni sa kaila tiko mai na nodra qaqa na kai Filisitia, sa yaco vei ira na rere, na taqaya, e raica tu na kena irairai ni sa rui ka levu. Raica, turaga ena marama, ni da lako tiko ena ivalu oqo, na ka kece e yaco tiko ena vakalevulevui koya cake me vakalolovirataki kina na levu ni Kalou koya o sa vakabauta. Ia mo na nanuma vinaka tiko ya ena nomu ilakolako. Se vakacava na kena irairai, se vakacava na kena rorogo vakarerevaki. Da lako curuma tiko na pandemic, na kena irogorogo wale ga, e levu na tamata era mai mate kina, e levu sa ra mai vakarerei kina, e levu e mai leqa kina sa i koya na nodra bula, baleta era sa mai rerevaka na irogorogo ni dua na ka e ka lailai sara. Ia na kena irogorogo sa vakalevulevui koya, sa yaco me sa veisau kina na vakatutusa, sa veisau kina na rai, sa yaco me sa lai tokoni ka vakalevulevui na vakarerevaki ni dua na ka e lailai sara, ka sa laki mamada kina sa i koya na noda raica na Kalou. Koya bibi kina meda kila na gauna eda donumaka tiko ena gauna sara ga oqo, meda kila eda bula tiko ena dua na gauna eda lako curuma tiko e dua na ivalu. Kena ikarua, e bibi meda kila tale tiko ga na iyaragi cava e dodonu meda vakayagataka ni da lako curuma tiko na veika eda lako curuma. Koya koya e bibi kina meda rawa ni na vulica tiko ena noda ilakolako vakayalo na veitabatamata taucoko, ena veitabagauna taucoko, ena basika cake tiko mai, sa i koya na Koliaci ni noda bula, me na tovolea o koya me mai vakabuawataka, me mai vakasewasewana, sa i koya na noda ilakolako, me rawa ni mai vakawaicalataka, sa i koya na noda vakanuinui ki na ka vinaka eda nuitaka tiko, eda vakabauta ni kacivi keda vata kina na Kalou. Na ivalu baleti Koliaci vata kei Tevita e sega wale ga ni ivalu tiko ni rua na tamata. Qo na ivalu baleta tiko na rarama vata kei na butobuto. Da donumaka tiko qo, turaga kei na marama. Ivalu e baleta tiko na bula kei na mate. Da raica tiko na levu ni mate e yaco tiko na gauna sara ga qo. Ia na ivalu qo meda na vulica tiko, qo na cakacaka ni meca ena noda bula. Ya na ivalu eda valu tiko kina. Na ivalu qo sega wale ga ni baleta tiko na bula kei na mate, baleta tiko na veilomani se na veirogoci vata kei na veicati. Lako tiko ya ena dua na yasana, yasana qo, lako tiko na veicati. E ivalu tiko baleta na dodonu vata kei na veilaroi ni bula. Na bula savasava kei na bula ivalavala ca. Vei ira era muria sa i koya na loloma, kei ira era vakadewataka na itukutuku ni veicati, na itukutuku sa i koya ni veibuturaki. Eda donumaka tiko ena gauna eda lako curuma tiko na gauna sara ga oqo. Koya na itukutuku vinaka vei keda, meda na vulica tiko ni da lako tiko na ilakolako ni vakabauta, sa noda oti tiko na qaqa. Praise the Lord. Sa noda oti tiko na qaqa. Na qaqa oya sa vakaraitaki oti ena 2000 na yabaki sa oti, ena delana mai Kalivari. Sa mai qaqa na Karisito. Sa mai mate ko koya me rawa vei keda ni da bula kina. Sa mai vakadavora sobu o koya na nona bula me rawa vei keda ni laveti cake kina na noda bula. Sa mai vakadravudravuataki koya me rawa vei keda ena vuku ni nona dravudravua meda mai vakavutuniyautaki kina. Sa mate ka bulu ka tucake tale. Ni sa tucake ko koya, sa noda tucake. Sa sega wale ga ni tucake ko koya me a uasivita na veikaukauwa kece ga. Koya vakalevulevui koya tiko qo na veigauna, kauta mai na veirorogo vakarerevaki, kauta mai na veivakarerei, na kaukauwa kece ga e via vakalevulevui koya tiko ena veisiga eda bula kina, me vakarerei keda, me vakamalumalumutaka sa i koya na noda vakabauta. Turaga kei na marama, Jisu sa vakadruka oti taucoko ena delana mai Kalivari. Sa noda kina na qaqa, sa druka na mate, sa druka o eli, sa druka ko bulubulu. Vakasamataka, o mate kei bulubulu, rau via tauri koya tu. Na loma ga ni tolu na siga, sa tucake tale ko koya. Ia na vuna e kaya kina vei keda na iVolatabu, ke sa sega na tucake tale mai na mate, sa ka wale sa i koya na noda vakabauta. Sa ka wale tale ga sa i koya na ivunau eda rogoca tiko ena veigauna da dau rogo ivunau kina. Sa ka wale sa i koya na vosa ni Kalou, koya eda wilika, eda vakabauta. Baleta na uto ni noda vakabauta na Kalou e yavutaki ena mate, na bulu, kei na tucake tale nei Jisu Karisito. Eda kila na mate, na kena mai cava e dua na ilakolako. Sa cava kina na gauna ni rarawa. Raici ira sa mate qo, sa ra sega ni qai kila o ira na mosi, sa ra sega ni qai kila o ira na rarawa, na lomaocaoca, na nuiqawaqawa ni bula qo. Sa cava i kea e dua na ilakolako. Ia na yasana vinaka baleta na mate. Koya koya e bibi kina ni sa mai cava e dua na ilakolako, e tekivu e dua na ka vou. E tekivu tale e dua na ilakolako e uasivi cake. Da dau rogoca tiko ni vagataki tiko na gauna qo na terminology qo, na new norm. Ia sega soti ni rogorogo vinaka na ka meda vulica tiko, eda bula donumaka tiko qo, e dua na gauna koya bibi kina meda create-taka na ka e vakatokai the best norm. What is the best norm of life? There is not just a new normal, but the best normal for us. E gauna tiko noda yaco keda meda dikeva ka meda raica rawa, sa i koya na ka titobu e vakarautaka tu na Kalou, sa i koya me baleti keda. Na ka e vakarautaka tu na Kalou, sa vakarautaki oti. Sa vakayacori oti, sa caka oti, sa vo wale ga o keda na noda vakataudeitaka ni sa tiko, ka da mai vakayagataka me da ravuta kina sa i koya na meca koya e via vakatotogani keda tiko ena veisiga eda bula tiko kina. Da rogoca mada na veika e tuva tu na Koliaci ni noda ilakolako me baleti keda. Matai, na sasaga ni Koliaci, me vaka da wilika tiko na imatai ni Samuela oqo, 17:8 ki na 11. O koya na ka ena saga me vakatawayagataka sa i koya na inaki ni Kalou ki na noda bula. Me vakatawayagataka sa i koya na mataka vinaka eda sasaga tiko kina. Da kila tiko na mataka ni noda ilakolako e sega ni tiko i liu. Na mataka ni noda ilakolako e tiko vei keda e loma oqo. Ya na vuna da tatadra kina, da tuvatuva kina, da vakanananu kina. Ia ni lako mai na meca oqo, tovolea o koya me mai vakatawayagataka, me kauta mai na veivakayalolailaitaki. Ya na vuna kaci tiko o koya, me kaya tiko vaqo, dou digitaka mai e dua me keirau na mai valu vata. Kevaka ena vakadrukai au, keimami na lai nomudou tamata yani. Ia kevaka ena lako mai o koya, au na qai vakadrukai koya. Kemuni na mai neitou. Ya na ka e kaya tiko mai o koya. E bolebole tiko, e sakitaka tiko o koya. Nanuma tiko o koya ni o koya sa rui ka levu. Nanuma tiko o koya ni o koya na kaukauwa taucoko e tu vua. Ya na ka e sakitaka tiko mai, sa i koya na Koliaci qo. Me da vulica tale tiko ga na Koliaci qo, sega wale ga ni dua na tamata o koya. O koya e dua na kaukauwa e cakacaka tiko mai vakavuni. Cakacaka tiko mai o koya ena veika e yaco tiko vakavolivoliti keda. Pandemic qo, qo e dua na Koliaci. Sa qai tiko na veika tale eso e mai sema vata me vakayalolailaitaka na bula, yali kina na cakacaka, leqa kina na bisinisi, lai vakaleqai kina e levu na ka, levu na ituvatuva vinaka sa mai tao. Ya na sasaga ni Koliaci qo. Ia da vakavinavinaka ni o keda eda bula tiko kei na dua na Kalou, o koya e ka levu cake o koya mai na domo ni Koliaci, se vakacava tale ga na kena irairai. Karua tiko ni ka, na ka saga tiko na Koliaci qo ena veitabatamata kei na veitabagauna kece ga, o koya me mai vakabobulataka e dua na matamata, vakabobulataka e dua na matanitu, me mai vakabobulataka e dua na tabagauna eda bula kina. Raici ira na Isireli, loma ni 400 na yabaki era mai vakabobulataki tiko. 70 na yabaki era lai vakabobulataki tu mai Papiloni. Veigauna eso da rogoca lai vakabobulataki vei ira na kai Filisitia qo, lai vakabobulataki na dua tale na vanua. Era lako curuma na veigauna vaka oya. Qo na cakacaka ni Koliaci, turaga kei na marama, me kauta mai o koya sa i koya na veivakabobulataki, na veivakalolomataki ena noda ilakolako me butuki keda sobu. Koya koya bibi kina me da kila, e sega ni meca eda raica na meca qo. Qo na meca e sasaga tiko mai, me saga tiko mai sa i koya na ka eda vakananuma, na ka eda vakabauta, me rawa ni mai vakayalolailaitaki keda. Kena ikatolu, sasaga tiko ni meca qo ena nona ituvatuva o koya me buturaka sobu ka vakamaduataka e dua na matanitu taucoko. Da raica na ka e yaco qo ena veimatanitu. Levu na matanitu era mai leqa kina nodra bula vakailavo, leqa kina na veitosoyaki, na ka sa yaco tu nikua. Qo na cakacaka ni meca oqo. Koya me bibi kina vei keda me da vulica tiko ni da lako tiko na ilakolako oqo, e sega ni da lako wale tiko ga ena dua na tayabe, ena dua na gaunisala e tasilitaki wale tu ga vakavinaka. E levu na ka e yaco tiko kina, e codrocodroa tu na gaunisala oqo, e uaua kevaka eda sokota. E levu na ka e yaco mai, e sega ni da namaka sa yaco mai vei keda. Raici ira na Isireli oqo, era sega ni kila tiko ira ni sa makawa nona tuvatuva tiko mai na Koliaci oqo, me dua na siga me mai bulai ira kina. Qai vakasamataka na tui vata kei na kena mataivalu taucoko, sa dua na ka na nodra rere ni sa mai vosa beci ira tiko sa i koya na tamata oqo. Kena ikava ena mataka edaidai, na sasaga tiko ni Koliaci oqo me kauta mai na veivakarerei. Sa dua na ka na levu ni veivakarerei sa yaco tiko. Vakarerei na tamata ena nona cakacaka, vakarerei na tamata ena nona bula, vakarerei na tamata ena nona ituvatuva, vakarerei na tamata ena levu na ka yaco tu oqo. Sa dua na ka na veivakarerei, sa dua na ka na levu ni yalolailai sa kauta mai. Kaya tiko vaqo na tikina e 17, a tikina e 11 na imatai ni Samuela oqo. Sa tuburi Saula na rere, Sa rere na tui qai vakasamataka ni sa rere ga o koya veiliutaki, sa rere vakadua na nona mataivalu, sa rere vakadua na nona matanitu. Sa vakauqeti keda ni da na kakua ni vakatara na veivakarerei kauta tiko mai na pandemic oqo me na mai vakarerei keda. Ke ra rere o ira era liutaki keda ena bula vakamatanitu se bula vakacakacaka, o keda da kua ni rere, baleta o keda da vakabauta e dua na Kalou. Na Kalou oqo e levu cake mai na veivakarerei, e levu cake o koya mai na sasaga ni meca me vakadrukai keda, me vakabobulataki keda, me tabaki keda sobu. Se vakacava na vosa tiko mai e cavuta me vakalevulevui koya kina. Eda vakavinavinaka, na iVola Tabu sa kaya rawa tiko vei keda, e levu ga o koya e tiko ena lomada. Praise the Lord. E levu cake ko Jisu, e lailai na leqa kece ga. E levu cake ko Jisu e bula ena lomada, e lailai na veivakarerei kece ga, na veivakatotogani kece ga. E cecere tiko ga, sa i koya na Kalou eda vakabauta. Kena ikalima ena mataka edaidai, ni sasaga tiko na meca oqo, o koya ena cavuta tiko mai na veivosa ni veibeci. Na vosa sa i koya me mai beci kina na Kalou. Vakasamataka oya. E bolebole tiko mai o koya me bolea tiko mai, sa i koya e dua na matanitu. E dua na matanitu e vakatikitikitaka na Kalou. Qo na cakacaka ni Koliaci ena noda bula, me mai butuki sobu kina, sa i koya na dina, na dodonu, na savasava, kei na veiyalayalati e cakava na Kalou, sa i koya me baleti keda. Koya, koya e bibi kina ni cakava tiko mai na meca, sa i koya na mataqali sasaga vakaoqo, o keda meda na vulica tiko ni meca oqo e ka lailai, e ka levu, sa i koya na Kalou eda sa vakabauta. Kei na kena ikaono, ena tikina e 43, o koya na nona veibeci kei na nona veivorati e kaya vaqo: O yau beka na koli, raica. O koya ni raici koya tu na kena levu, e sega sara ga ni wiliki Isireli me dua na ka. Turaga kei na marama, qo na meca qo e va tiko oya. O koya e sega ni mai wilika o koya na cava o vakabauta o iko. Na cava eda vakabauta o keda na tamata vakabauta. Koya sega ni wilika o koya me dua na ka vua. Kakua ni raici Tevita ni lako mai, qai kaya vaqo o koya: O yau beka na koli, mo lako tu mai vei au, o vakaititoko. Sega ni dua na iyaragi. O yau sega ni koli. Nanuma o koya ni raica tiko na ititoko nei Tevita, ni a lako tiko yani, nanuma o koya e dua e kila ga o koya na vakamate koli se na vakasasa koli. Ia sega ni kila tiko o koya, o koya e lako tiko yani qo, o koya e vakamate laione, o koya e vakamate pera, o koya qo e lako tiko yani e sega ni vakararavi na nona kaukauwa vakatamata. O koya e lako tiko yani ena dua na kaukauwa e kila o koya na kaukauwa oqo e vakarorogo kina na kaukauwa kece ga, e wili kina ko na kaukauwa e bolebole tiko mai ya. Raica ya na itukutuku vinaka vei keda. Ni da kila na noda Kalou, ni da sa kila na ka eda sa vakabauta oti tiko baleta na Kalou oqo, ni dua e vakacava nona sakitaki koya. Rogoci au, turaga kei na marama. Na kaukauwa e sakitaki tiko mai ya, e a e vakarorogo koya vua na Kalou vakabauta. Vua na Jisu e daru vakabauta. Na Jisu e daru kaciva ka masuta ena veisiga. Ya na vanua era vakarorogo kece kina, sa i koya na kaukauwa kece ga. Baleta na ka kece e tu oqo ena sega ni rawa ni ra vakatokai me ra dua na ka ke sega na Karisito, ke sega na Kalou. Baleta ga ni tiko na Kalou, ya na vuna e tiko kina na ka kece ga. Vale oqo, na nomu bula, ko da veirai tiko kina vakayago ena mataka edaidai, e rawa wale ga me tiko, me ivakadinadina e tiko na Kalou. Na cava ga e yaco tiko vakavolivoliti keda, se rairai, se sega ni rairai. Na ka meda vulica, ke dua na ka e vakatokai kina na ka oya me dua na ka, e tiko wale ga ka mai dua na ka, baleta ni tiko na Kalou. Oya na Kalou eda vakabauta. Kena ibalebale, ke sa tiko ga na Kalou, na ka kece e bula tiko era vakarurugi, era vakarorogo, ka ra rawata mai sa i koya na kedra ivakamacala mai vua na Kalou eda vakabauta. Ya na itukutuku vinaka vei keda ena mataka ni siga edaidai. Turaga kei na marama, na cava na iyaragi meda valuta kina sa i koya na meca oqo? Na imatai, ena tikina e 32, ena imatai ni Samuela oqo, e kaya vaqo: Kua ni rerevaka. Kai Filisitia oqo, kaya o Tevita, dou kua ni rerevaki koya. Dou kua ni rerevaki koya. O cei o koya me mai bolea tiko? Sa i koya na mataivalu nei Jiova. Praise the Lord. O cei o koya me mai bolei iko? Ni levu o koya tiko na lomamu, e lailai koya tiko e vuravura. O cei o koya me mai bolea na Kalou? Ko na Kalou e lewa na ka kece ga, e vakarorogo vua na ka kece ga, e bula tiko na ka kece ga baleta ni sa bula ko koya. O cei o koya me via mai vakalevulevui koya? Kena ibalebale, e sega ni leqa tiko na meca koya sasaga tiko mai qo, na leqa tiko sa i ko keda ena ka eda vakabauta. Kua ni o vakatara na rere, turaga ena marama. Kua ni o vakatara na rere sa i koya me mai vakalailaitaki iko. E na rere na iyaragi levu duadua ni nona veivakarusai na meca. Nikua wasa levu ni tamata era mate tiko, sega ni vakamatei ira na ka e yaco, na rere e vakamatei ira. Ni o sa rere ga sa kena ibalebale, o iko sa vakabauta na druka. O iko sa vakabauta na dauvakacaca. O iko sa vakabauta na lasu. O iko sa vakabauta na veika e vakalevulevui koya cake tiko, me vakalailaitaki kina sa i koya na cecere nei Karisito. Rogoci au, turaga ena marama, ena gauna e yaco kina na veivakarai vaqo, kua ni vakatara na rere. Qo na gauna me basika mai kina na ka e vakatokai na doudou ni vakabauta. O keda meda na tu cake, meda lako mai ena yalo e doudou, meda vakatusa na ka eda vakabauta. O keda meda vakatusa sa i koya na ka sa mai cakava oti vei keda na Turaga o Jisu Karisito. Sa noda oti tiko na qaqa. Ia na ka meda na mai vakatusa. Kua ni vakatara na rere, kua ni ciqoma na veivakarerei. O iko vakadeitaki iko. Kevaka sa bula ko Jiova, au na bula tale ga vakakina. Ke yaco vei ira na mate, iko vakatusa tiko, au na sega ni mate, au na bula tiko, kau na tukunikataka na nona vinaka na Kalou. Baleta e sega ni dua na ka e yaco tiko oqo e dodonu me lewa nomu mate. O iko me vakatau vei iko, sa i koya na nomu mate. Sa oti ga na ka o mai cakava, tukuna vua na Kalou, sa oti na noqu itavi, au sa gole yani. Sega ni vakatau yabaki vica o bula kina, se o bula balavu, se o bula vakalekaleka. Na inaki wale ga ni noda tiko oqo e vuravura, meda mai cakava ka vakaotia vakavinaka na inaki sara ga e kacivi keda vata kina na Turaga. Kena ikarua, ena mataka edaidai, i noda iyaragi, vakaukauwataki iko ena qaqa sa yaco oti, ena veisotavi ni Kalou sa yaco oti ki na nomu bula. Rogoci au, turaga ena marama, o ira na Isireli era dau lako tiko ni yaco e dua na gauna ni qaqa, kaya vaqo na Kalou, dou tuvai ke so na vatu me vakananumi kina sa i koya na liga ni Kalou, me vakananumi kina na nona veisotavi na Kalou, na nona veivakabulai na Kalou. Ya na noda qaqa levu. Tevita kaya vaqo, rogoci au, Saula na tui. O yau oqo, au a vakamatea na laione. Right? Ya na qaqa sa oti. Au a vakamatea na pera. Rau sasaga ruarua mai me rau mai vakatotogani au, me rau mai butakoca neitou sipi. Ia na Kalou e a solia vei au na kaukauwa meu vakamatea kina na pera kei na laione. Ia na cava na kena dredre? Me mate tale ga kina, druka tale ga kina, rusa tale ga kina na kai Filisitia oqo. Ya na vuna e doudou kina o Tevita me kaya vua na meca oqo, rogoca, o iko lako mai ena iseleiwau kei na moto. Ia o yau lako tiko yani ena yaca i Jiova duadua ga, sa i koya na Kalou ni lewe vuqa. Kena ikatolu vei keda na mataka edaidai, vakaukauwataki iko ena veiyalayalati sa mai cakava oti na Turaga. O keda eda luve ni veiyalayalati sa mai cakava na Kalou vakataki koya. Veiyalayalati e cakava na Tamana kei na Luvena, meda mai vakadonui kina, meda mai vakabulai kina. Kaya vaqo o koya, o cei na tamata tawacili oqo e saga tiko mai me mai vakatotogana sa i koya na matanitu o Isireli, na mataivalu i Jiova? O cei na tamata sega nona veiyalayalati oqo? O cei na tamata oqo e sega ni dua na kena isema kei na Kalou me via mai vakatotogani ira, o ira era luve ni Kalou, o ira era vakatikitikitaki ena dua na veivakadonui ka sega ni kavoro rawa ena gaunisala cava ena sasaga kina na meca? Kena ikava, Tevita qai lako sobu ena dua na uciwai. Tomika o koya e lima na vatu mulo. Vatu mulo. Rogoci au, turaga ena marama. Na vatu oqo na iyaloyalo ni vosa ni Kalou. Na vatu era a cata na matai ni vale, sa ivakadei ni tutu ni vale. Na vatu oqo e a vakatusa o Pita, sa i kemuni na Karisito, sa i koya na Luve ni Kalou bula. Ni da sa mai vakabauta sa i koya na Karisito, sa yaco tale ga o keda me da sa veivatu bulabula. O iko, turaga kei na marama, na nomu bula, o iko na vatu. Sa yaco mo sa vatu baleta na Kalou o vakabauta, o koya na vatu. Koya na vatu dei, na vatu ni yavu, na vatu e sega ni rawa ni vakayavalati, na vatu ni sotavi koya na veivakatovolei kece ga, e dei kina sai koya na bula, e dei kina sai koya na ilakolako. Na vatu oya na rarama ni vosa ni Kalou, koya na veivosa ni yalayala sa yalataka vei keda na Kalou me baleti keda. Uciwai oya sereka tiko na uciwai ni nona veivakabulai na Yalo Tabu ni Kalou, na uciwai ni bula, na uciwai ni bula tawamudu, na uciwai ni nona veisereki na Kalou, uciwai ni Yalo Tabu ni Kalou. Sai koya na vanua eda kauta mai kina na rarama, na vuku meda cakava rawa kina, sai koya na ka e kacivi keda kina na Kalou, meda valuta kina na meca, sai koya e sasaga tiko mai me vakamalumalumutaki keda se vakalailaitaki keda. Kena ikalima ena mataka ni siga edaidai, noda iyaragi sai koya na yaca ni Kalou. Na yaca i Jisu Karisito. Dua ga na yaca e soli mai vei keda meda bula kina. Na yaca oqo ni cavuti, e dro na tauvimate, bula na tauvimate, vakasevi tani na yalo velavela. Kevaka mada ga eda kania na ka ga eda na sega ni ca kina, baleta na kaukauwa ni yaca oqo e vakarorogo kina sai koya na daliga kece ga, e tekiduru kina na duru kece ga, e vakatusa na yame kece ga, ni sa Turaga duadua ga, sai koya na Turaga ko Jisu Karisito. Kena ikaono, turaga kei na marama, ena mataka edaidai, na noda vakatutusa ni vakabauta. O iko mo doudou ni o vakatusa sai koya na nomu vakabauta. Kaya vaqo o Tevita, o iko lako mai na moto seleiwau, ia rogoci au Koliaci, o yau lako mai nikua ena yaca i Jiova. Au na solia na lewemu ki na manumanu vuka. Au na solia na lewemu vei ira na manumanu kila kece ga ni vanua, me rawa ni kila ko vuravura taucoko. Haleluya! Me kila o vuravura edaidai. Me kila o vuravura ena vula Okosita oqo, turaga kei na marama. E tiko na Kalou eda vakabauta. E tiko na Kalou eda vakalevulevuya. Tiko na Kalou eda seretaka. Ia na Kalou ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa. O koya na Kalou ni valu. Koya na Kalou e sega ni dua na ka e rawa ni cuva kina ko koya. Era na cuva taucoko ga e matana. Baleta ni o koya e tu vua na iotioti kei na icavacava ni lewa. Mai vakacavara vei keda na mataka edaidai. Na noda iyaragi sai koya meda laiva vei Jiova, ena liga ni Kalou sai koya na noda lomaocaoca kece ga. Matai ni Pita 5:7 kaya vaqo, dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. E dau veinanumi na Kalou oqo, na Kalou dau veisereki, koya na Kalou ni valu, koya na Kalou dau veivakabulai, na Kalou ni cakacaka mana, na Kalou e dau veisotavi o koya ena vanua e sega kina na ka. Ni sega na gaunisala, o koya ga na kena gaunisala. Ni sega na itatakoso, o koya ga na kena itatakoso. Ni sega na kakana, o koya ga na kena kakana. Ni sega na ka e sega tu, ni yaco mai o koya ni da vakabauti koya, ena basika na ka. O ira na Isireli na nodra ilakolako na loma ni 40 na yabaki na loma ni lekutu, era sarava na veisotavi ni Kalou oqo. Baleta na gauna era lako kina o Mosese e laiva na ka taucoko ena ruku ni liga kaukauwa ni Kalou, me vakarautaka vei ira na ka kece ga me ra bula kina ena nodra ilakolako. Ena Jeremaia oya 51, sa mai vakacavara vei keda na mataka edaidai. Rogoci au, turaga kei na marama, o iko sara ga na nona iyaragi na Kalou. O iko na nona iyaragi na Kalou. Kaya tiko na Kalou, o iko na noqu iyaragi, o iko na noqu ituki. Raica na Kalou, sega sara ni mai dua na ka vua na tevoro. Sega ni mai leqataka o koya na Koliaci, sega ni leqataka o koya na tevoro kei na nona sasaga. Na Kalou sega ni mai leqataka o koya na ka e yaco tiko oqo. Oqo na nona leqa na Kalou. Na Kalou na nona leqa, e vaqara tiko o koya na nona iyaragi. O koya e vaqara tiko o koya na tamata e kaciva me rawa ni mai nona iyaragi, me mai vakatakila na nona kaukauwa. Sa ra vesuki tu na Isireli me 400 na yabaki. Sa qai lai kau mai ko Mosese, sa lai tu mai na loma ni lekutu e mai Mitiani. Sa qai kauti koya lesu mai na Kalou, o koya me mai nona iyaragi na Kalou, me yaco kina na veisereki ni Kalou vei ira na Isireli. Vaka tale ga kina na gauna e Eapi na tui vata kei Jesepeli. Yaco tu na dausiga, yaco na leqa, me vaka sara ga eda lako curuma tu oqo. Ia, e qai waraki tiko me lako mai e dua na iyaragi. Sa qai basika mai o Ilaija. Sa qai duri o koya ena mata i Eapi me kaya vaqo, Eapi, o yau au duri tiko ena mata i Jiova. Ena sega ni tau na uca me tolu veimama na yabaki. Ena qai tau tale me vaka niu sa kaya. Raica ni yaco mai na nona iyaragi na Kalou. E vakatakilai kina na lagilagi ni Kalou. Baleta na Kalou e tiko mai na vuravura sega ni kune. Me mai laurai na mawe ni Kalou ena vuravura oqo. O koya na vagataki iko baraca, sisita, turaga, marama, vei keda na tamata vakabauta. Eda sa vakatikitikitaki meda nona iyaragi na Kalou, meda vakavurumemeataka na meca, da ravu basuka, da talaraka, cavuraka, da vakataudeitaka ni sa Kalou duadua ga ko Jiova, sa i koya na Kalou ni lewe vuqa. Bula nei Taniela ena mata i Nepukanesa kei Taraiasi, yaco tu na gauna vaya, lako mai o Taniela me vakadeitaka, qo na ka e kaya na Kalou, e a vakatakilai kina sa i koya na kaukauwa ni Kalou. Bula nei Paula ena maliwa ni yaco tu na cakacaka ni butobuto kei na yalo ni meca i Karisito, basika mai e dua, kauta tiko mai na isau ni vakatataro oya. Ya na iyaragi e vakasaqara tiko na Kalou. Qo na gauna meda tu cake kina, turaga na marama, meda tu cake na tamata vakabauta, meda tu cake meda valuta na meca qo, meda tu cake meda duri ena vuku i Viti, meda ravuta na meca e sasaga tiko qo me vakalolovirataki keda, vakamaduataki keda. Da masuti koya, da kaciva na yacana. Qo meda tu cake, meda veivutuni ena vuku i Viti. Meda vakamalumalumutaki keda. Da sa cavuta eso na vakatutusa cala, so na vosa cala, so na vakarau ni yalo cala. Da lako mai vua na Kalou, da biuta vua na Kalou na noda lomaocaoca kece ga. Baleta ni sa yaco ga ki na liga ni Kalou na ka kece ga eda lomaocaocataka, sa oti na leqa. Au sa via mai vakatusa ena mataka ni siga edaidai. Biuta vua na Kalou nomu lomaocaoca kece ga. Ka baleti Viti, ka baleta nomu vuvale, nomu bisinisi, nomu bula vakailavo, bula vakawati. Laiva ena liga ni Kalou. Ni sa na yaco ki na liga ni Kalou, sa yaco na bula ki na nomu vale, sa yaco na bula ki na nomu bisinisi, sa yaco na bula ena noda matanitu. Ena sega ni balavu na ka eda raica tiko oqo, sa na oti yani. Baleta na cava? Eda sa tu cake na tamata vakabauta ka da vakamalumalumutaki keda ena ruku ni liga kaukauwa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kerea meda sa masu. O Turaga, vinaka vakalevu. Nomuni vosa sa talai ena mataka edaidai. Keimami sa vakavinavinaka ni sa vakayaco ka ki na veimatavuvale, vakayaco ka ki na neimami bula vakayadudua. Laveti ni vakarau neimami vakabauta, vakadeitaki na neimami lakolako. Ni valu oqo e nei Jiova. Ni valu oqo e valu vakayalo. Ni valu oqo keimami sega ni veivala tiko kei na dua na tamata. Keimami veivala tiko ena veikaukauwa kei na veivakanananu. E via vakalevulevui koya cake tiko me vakalolovirataki kina. Sa i koya na dina ni Kalou keimami sa vakabauta oti. Vinaka vakalevu, au sa kaciva na vakabauta me tu cake, na vakabauta me yadra, na yalo ni veivutuni me basika cake mai, na yalo Turaga e dei, na yalo ni vakatutusa doudou, na yalo Turaga e veivorati kei na cakacaka ni meca. Me vakatusai kina sa levu ga o koya sa bula ena loma i keimami, e lailai o koya tiko e vuravura. Sa masulaka na veimatavuvale taucoko. Vakarorogo tiko mai na mataka ni siga edaidai, Viti vata kei na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na Tamai keimami. Se vakacava na sasaga ni Koliaci qo, ke au sa vosa ena yaca i Jisu Karisito. Sa vakadrukai, sa vakabalei sobu, sa vakamalumalumutaki ena mataka edaidai, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na Yalo Tabu ni Kalou. Nomuni cakacaka mana veivakurabuitaki na bula oya, ki na vuvale oya, ki na bisinisi oya, ki na bula ni veiliutaki vakamatanitu, vakavanua, vakalotu. Vinaka vakalevu na yalo e semati vata ena vakabauta ena mataka edaidai, ena neimami lakolako ni vakabauta na Kalou kei na kaci ni kacivi keimami kina. Ni veikacivi ka veivakatikitikitaki tiko me keimami lako ka vua ka kauta mai na duidui e vuravura. Sa masu Tamai keimami, me yaco vei keimami ena mataka ni siga oqo, ena yaca i Jisu, sa i koya na neimami Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Bera tiko ga da mai vakacavara tiko. Sa i koya na noda sota tiko ena mataka edaidai. Au vinakata meu solia na gauna oqo vei keda da se bera ni vakataudeitaka na noda vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Rogoci au, ena sega ni rawa ni na valu ena vukumu na Kalou oqo ke se bera na nomudrau veiwekani kei Jisu Karisito. Ka qo cakava ena siga edaidai, vakadinadinataka na nomu malumalumu, nomu ivalavala ca, nomu bula druka, veivutunitaka, lesu mai vua na Kalou ka mai ciqoma, sa i koya na nona veivakadonui, veivakabulai ena mataka edaidai, me vaka sa vakayacori oti ena delana mai Kalivari. Kei iko ya na mataka nikua, sega tu ni vakataudeitaka na nomu tawamudu, ke yaco vei iko na mate se na leqa ena yau oqo, o rawata na bula tawamudu se sega. Au na via vukei iko ena mataka edaidai, turaga, marama, cauravou, goneyalewa, vanua cava o vakarorogo tiko mai kina. O iko mo na mai ciqoma nona veivakadonui na Turaga. Ke o vinakata oya, masu vata sara vata kei au ena mataka ni siga edaidai. Daru masu vata. Turaga Jisu, au vakadinadinataka na noqu ivalavala ca, au sa veivutunitaka ena mataka edaidai. Au sa lesu mai vei kemuni, kau sa ciqoma kina na nomuni veivakadonui, veivakabulai, veisereki ena mataka oqo. Sa dolava na katuba tiko ni yaloqu. Turaga Jisu, au sa vakatusa ni o ni sa noqu Turaga ka noqu iVakabula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Tamai keimami vei ira taucoko era mai cavuta tiko na masu oya ena imatai ni gauna. Sa masu ni ra na vakaukauwataki, ra vakasinaiti ena kaukauwa ni veiciqomi ni Yalomuni. Vinaka vakalevu na Turaga na nomuni veiliutaki na nodra bula. Vinaka vakalevu na gaunisala tale ga ni veitaratara era na veitaratara mai kina na itikotiko ni lotu, era na tarai kina, vakadeitaki kina na nodra bula, me yaco me ra tubu cake, me ra tamata qaqa ena nodra bula ni veikilai, veiwekani vata kei kemuni. Vinaka sara vakalevu na Tamai keimami. Sa talai oti yani na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka na salasala e vakayaco ka kina vei ira na nomuni tamata. Vakaukauwataka na vakabauta, vakadeitaki ira na bula. Ni valu oqo e nomuni duadua ga na Turaga, me sa vakatusa vata, sa bale ena Okosita oqo. Na meca oqo sa neimami na qaqa, sa cecere ko Jisu Karisito. Keimami sa vakalevulevui kemuni kina, kei na nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa mai vakasukai nikua ena nomuni vakacegu, na vakacegu ni Kalou kei na vakacegu i Jisu Karisito, na veituberi kei na veivakataudeitaki ni Yalo Tabu ni Kalou, me sa neimami vata edaidai. Ia me kakua, me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni.